Terrible la situación y es que autoridades han confirmado que un tornado en efecto tocó tierra en la ciudad de Ocala y desde allá precisamente nos acompaña Guamay Martel. Ella es integrante de Telemundo Local Academy. Esto es una iniciativa de apoyo a estudiantes entre Telemundo y la Universidad de la Florida. Veamos. Al ritmo de una sierra, los trabajadores contratados por los residentes afectados por el tornado en Ocala cumplen su labor. Sin embargo, no todas las personas tienen el dinero necesario para usar estos servicios ni pagar el resto de los daños, aún teniendo seguro. Y si el seguro lo cubre, de pronto pagan un mínimo pago de $500, $400, pero ellos no te van a pagar $6,000 en daño de árboles. O sea, esto nosotros lo tenemos que pagar cash de nuestro propio bolsillo. El tornado dejó a su paso escombros, casas sin techo, ventanas quebradas, cercas y árboles caídos por doquier. Pasó un fin de semana que mucha gente ni siquiera sabe que nos pasó, porque fue algo bien extraño. Cogió la 200 de Ocala. Las otras partes están intactas. La oficina de Marion County Property Appraisals estima que hay al menos $12 millones en daños a las propiedades. Como pueden ver, todavía hay calles cerradas y las personas continúan trabajando arduamente para restaurar sus hogares. Yo no vi nada, yo no escuché nada. Yo soy una persona que yo mantengo la noticia puesta y yo no vi nada. Mis vecinos igual, yo los que vi fue por la mañana que salían llorando, gritando, ¡ay, estamos vivos, we're alive! El oficial de información pública del condado de Marion dice que el radar del sistema meteorológico de Jacksonville no ha estado funcionando, por lo que fue difícil detectar el tornado. They've been using the Tampa Bay radar as well as the Valdosta, Georgia radar to monitor our area. I was told that because the storm took place below 10,000 feet, that's why it did not show up on their radar. Aquellos que necesiten un refugio temporal pueden asistir a la iglesia Central Christian Church, la cual se ha unido a la Cruz Roja para ofrecer alojamiento. The Marion County Emergency Management, they've provided some tarps. We can distribute those. We also have work gloves, hygiene kits like this, contractor bags to clean up debris, and also, as I said before, meals and snacks. Y si necesita ayuda adicional, puede llamar al 352-369-7500. Muchísimas gracias, Guamay. Bueno, y aquí la importancia, Iris, de en estas situaciones, nosotros estamos para servirle. De hecho, el sábado estuvimos interrumpiendo la programación desde bien temprano con nuestro meteorólogo Juan González, que estuvo bien ocupado desde aquí.